Ah, ni sia nan ka pai ha. Siapa nak ikut buat bantuan ya? Banyak barang dalam kereta. Apa ni, Pak Sau? Mana? Ah, ni, ni. Apa? Kecil. Persatuan apa ni? Persatuan untuk Bencana Banjir. Nah, terbalik. Ah. Satuan untuk Bencana Banjir ya. Ah, ni, ni. Foto orangnyo. Ni orang dia. Ni Pak Isau ni yang ketua dia, yang tua. Ambo minta maaf dunsanak yo. Ha, kito ko dalam barisan ko samo mananu. Saciok bak ayam, sadantiang bak basi, sakandang kito sado-sadonyo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni urang dia, ha. Ni baju sampai tabuka ni, ha. Mano ni? Ya. Baru nak kalua dia lah. Kan kalua tu nak. Ni, ha, barang. Ni barang nak dibawa. Bantuan banjir. Ah, nampak, nampak. Ah, ni, ah, tukang angkak dia. Ah, ni. Tengok ni sibuk ni, ah. Oh, takut hujan, ya? Ah, tengok bungkus takut hujan dalam perjalanan. Ni ketua, bapak ketua ni, ah. Tampal semua stiker ni semua. Jadi, nama yang ka fotokopi? Yang fotokopi nama? Ni semua, siapa nak ikut, cepat. Siapa nak ada bantuan, datang sini. Siapa ada buat sumbangan. Ah, ini, Bu. Inilah bawa contohnya. Ni semua. Ni bantuan dia, ya. Mangko. Ha, ni ibu-ibu yang nak pergi semua ni. Ha. Dah ni. Dah. Dia nak bapakai mek dah. Dah.